Bore da ffrindiau, croeso I wasanaeth Caersalem bore yma. Erbyn I hwn gael ei ddarlledu, byddwn ni wedi mynd ffwrdd ar ein gwyliau I aros gyda teulu, ond dwi'n falch o ddweud fod yna addoliad wedi recordio ymlaen llaw gyda Cynan Glyn unwaith eto. Mae John Robinson mynd I fod yn agor y gair I ni, ac I ni'n mynd I glywed hefyd am ein ffrindiau ni sydd yn plannu eglwys yn yr iaith Basgeg yng Ngwlad y Basg nes ymlaen. A heddiw, a gydol yr wythnos, mi fydd y casgliad drwy neges destun yn mynd I gefnogi y gwaith yng Ngwlad y Basg. Felly bore yma, croeso I chi addoli gyda ni, dysgu gyda ni, ac ai ofyn yn garedig I chi roi yn hael I gefnogi yr eglwys yma yng Ngwlad y Basg. Bore da I chi. Aned nefadau ar lawr, begaid ffynon, iolchi pechaduriaid mawr, yn glair wynion, yn y ffynon gyda hwy, mi na olcha, ac mi gana fydd tra bwydd, Dyma'r dŵr a dyma'r gwaed, redodd allan, ac o'i ystlys sanctaidd gaid, iolchi'r aflan. Hon yw'r ffynon sy'n glanhau, yr aflana, yn dragywydd mae'n parhau. Sy'n glanhau, yr aflana, yn dragywydd mae'n parhau. Mi glywaf dyner lais yn y galw arna fi, I ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. Arglwydd dyma fi, ar dy alwad di, can a fenaid yn y gwaed a gaid ar Galfari. Yr Iesu sy'n fy ngwadd, I dderbyn gyda'i saint, fydd gobaith cariad pur a hedd a phob rhyw nefol fraint. Arglwydd dyma fi, ar dy alwad di, can a fenaid yn y gwaed a gaid ar Galfari.
Calvari. Iesu sy'n cryfhau o mewn ei waith drwy ras. Mae'n rhoddi nerthim henaid gwan i feiddim hechod cas. Arglwydd dyma fi ar dy alwad di. Can a fenaid yn y gwaed ac aid ar Calvari. O goniant byth am drefn, o y cymod a'r glanhad, dderbyniaf Iesu fel yr wyf a chanaf am y gwaed. Arglwydd dyma fi ar dy alwad di. Can a fenaid yn y gwaed ac aid ar Calvari. Arglwydd dyma fi ar dy alwad di. Can a fenaid yn y gwaed ac aid ar Calvari. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau cyd-addoli gyda ni bore yma. Mi fyddwn ni'n neud y casgliad mewn munud nawr, ond yn gyntaf, i ni'n mynd i weld ffilm am ein ffrindiau ni sydd yn plannu eglwys yng Ngwlad y Basg. A mae'r casgliad drwy neges destun bore yma a gydol yr wythnos yn mynd i gefnogi yr eglwys yma sy'n addoli ac yn cenhadu yn yr iaith Fasgeg yng Ngwlad y Basg. A wedyn yn dilyn y casgliad, mi fydd John yn dod i agor y gair i ni. Hola, somos la familia Scott Rizzo y los saludamos desde el País Vasco. Una vez Martin Luther King, para hablar de una visión que Dios le había dado con respecto a su pueblo, dijo: I have a dream, yo tengo un sueño. Y a nosotros como familia, Dios también nos dio un sueño para el pueblo vasco. En euskera dice guk ere amets bat dugu, nosotros también tenemos un sueño. Y en este video se los queremos compartir. ¿Dónde estamos? Bueno, estamos en el País Vasco, específicamente en el pueblo de Usurbil viviendo. Euskal Herria, esto es el pueblo vasco, está en dos estados. Una parte se encuentra en el estado de España y otra parte en el estado de Francia. Usurbil está en la provincia de Guipúzcoa, tiene alrededor de 6.000 habitantes y aún no hay una sola iglesia cristiana evangélica. Y el pueblo vasco tiene su propia lengua, que es el euskera. Esta es una lengua preciosa y dicen que es la más antigua de Europa, no tiene ninguna relación con ninguna lengua latina, por eso es tan diferente al español o al francés. Y para el vasco, para los euskaldunes, es su principal factor de identidad. Ellos aman mucho su lengua y durante muchos años, a lo largo de toda la historia, la defendieron. Es impresionante cómo, al ser una lengua tan antigua, perduró en el tiempo. Y eso habla del carácter del pueblo vasco, de amar su lengua y su identidad. Y en Europa es considerada una lengua minoritaria
porque de los 3 millones de habitantes que hay en toda Euskal Herria, en el pueblo vasco, solo 750.000 aproximadamente hablan el euskera. Y incluso a lo largo de la historia fue muy oprimida esta lengua y el pueblo vasco también. La realidad espiritual del pueblo vasco, como muchos otros pueblos de Europa, es muy pobre. Mucha gente no quiere saber nada con Dios, literalmente. La mayoría se considera atea o agnóstica y hay un querer resurgir a todo lo que son prácticas ocultistas. Esto ata muchísimo a los pueblos, como sabemos. También no hay ninguna iglesia evangélica que adore a Dios en la lengua original de los vascos, que es la lengua del euskera. La iglesia católica hace algunos cultos en euskera, pero también se están quedando prácticamente vacías. Y lo más triste también es que hay pueblos enteros donde no hay un solo testimonio cristiano. ¿Qué estamos haciendo? Con un grupo de amigos creyentes vascos estamos compartiendo el Evangelio de Cristo en euskera a través de la creación de medios audiovisuales y gráficos, ya que en euskera hay muy poco material cristiano hoy en día. Y por eso hicimos una web y ahí solemos subir videos cortos, documentales, blogs, artículos, poemas, versos, un poco de todo, para compartir de diferentes maneras los valores del reino de Dios y el Evangelio del Señor Jesucristo. Y principalmente con el equipo que se llama Calarguía, esto en castellano significa farola, estamos en los inicios sirviendo en lo que es la plantación de una comunidad de fe en euskera en el pueblo de Usurbil, y nos solemos reunir alrededor de una mesa de una forma muy horizontal, tomando un café juntos, disfrutando de la amistad, y ahí adoramos a Jesús en euskera y compartimos, estudiamos la Biblia en el euskera también. Y la verdad que estamos muy animados con estos inicios y de servir juntos con el equipo en este sueño que Dios puso en nuestro corazón. Y hace un año, el año pasado, gracias a Dios también empezamos a trabajar con una organización misionera en Gales que se llama Linguis Christi. La misión de Linguis Christi es compartir el Evangelio en las lenguas minoritarias de Europa. Así que Dios nos unió a ellos también, ya que compartimos la misma visión. Y este es el sueño que Dios puso en nuestro corazón, ver muchas comunidades de fe bíblicas y misioneras plantadas alrededor de toda Euskal Herria, de todo el pueblo vasco, iglesias también adaptadas a la cultura de los vascos, desde su propia cosmovisión, para que no haga falta buscar al Señor desde otra forma cultural ajena a ellos. Queremos ver iglesias vivas, llenas del Espíritu Santo, sensibles también a otros pueblos, a otras etnias, y que llenen esta tierra de la gloria de Dios, para que los vascos también puedan buscar y alabar al Señor Jesús en su propio idioma. Y para eso necesitamos de tus oraciones y tu apoyo. Por favor, ora por nosotros, por nuestra familia, por nuestra salud integral. Ora también por nuestro sostén económico y para que iglesias y amigos quieran apoyarnos como familia. Ora por el equipo de Calarguía, por la comunidad de fe en euskera, por el pueblo de Usurbil, que es donde estamos viviendo y donde se está desarrollando la comunidad de fe. Y ora por un avivamiento del Espíritu Santo en el País Vasco y también en los pueblos de las lenguas minoritarias de Europa. Bueno amigos, eskerrik asko. Otoy Chagatik. Muchas gracias por orar. Que Dios los bendiga mucho. Agur. Agur. Un peth nad ydyn ni'n gallu gwneud yn ystod y lockdown yw gwneud casgliad, ond os ydych chi'n dymuno cyfrannu tuag at ein gwaith fel eglwys, i'n cynorthwyo i barhau i rannu a dangos cariad Crist yng Nghaernarfon a thu hwnt, yna mae modd i chi wneud hynny drwy neges destun heddiw.
Eich cwmni sy'n fwyaf pwysig i ni, ac mae'r newyddion da am Iesu am ddim i bawb. Felly peidiwch teimlo fod rhaid i chi rhoi unrhyw beth. Ond i chi sydd eisiau rhoi, dyma un ffordd o wneud hynny yn ystod y cyfnod yma. I gyfrannu pint, textiwch C Salem i 75201. I gyfrannu 5 pint, textiwch C Salem i 70970. I gyfrannu 10 pint, textiwch C Salem i 71191. Codir tal neges destun ar eich cyfradd rhwydwaith safonol. Diolch am eich heilioni. Wel, helo pawb. Dwi'n siarad efo chi o Dal y Sarn, a dwi'n gobeithio bod chi gyd yn dda iawn heddiw. Os da chi wedi clywed fi yn pregethu o flaen, hoffwn i ddeud bod y neges heddiw yn eitha gwahanol wrth gymharu efo'n pregethau eraill. Heddiw, mae gen I thema arbennig ar gyfer y neges yn lle un testun penodol o'r Beibl. Yn ôl y thema yma, dyma'r teitl ar gyfer y bregeth. 2 beth pwysig, sef 1 cwestiwn ac 1 esiampl. Gawn ni ddechrau efo'r rhan gyntaf, sef y cwestiwn. Dwi ddim yn gwybod amdano chi, ond pan dwi'n edrych yn ôl dros fy mywyd, dwi'n cofio'n glir iawn geiriau pobl arall dros y blynyddoedd. Ella roedd yn frawddeg, neu ddywediad, neu gwbl o eiria, neu deitl neu rhywbeth yn debyg. Mae'r geiriau hyn yn just sticio yn fy meddwl ac yn fy nghof ers blynyddoedd. A dwi'n siŵr bod gennych chi brofiad yn debyg. Hoffwn i sôn am 2 air fel hyn rwan. Geiriau sydd wedi aros efo fi ers blynyddoedd. Unwaith pan oeddwn i'n ddyn ifanc yn Tennessee, dwi'n cofio siaradwr neu bregethwr a oedd yn defnyddio'r geiriau yma. Dwi ddim yn cofio ei enw fo, dwi ddim yn cofio lle oedden ni, dwi ddim yn cofio dim byd arall am y neges. Dim ond y 2 air yma, a dyma nhw, Magnificent Obsession. Fel arfer ac ar ei bennau hun, mae'r gair obsesiwn yn disgrifio pwyslais ar rhywbeth sy'n ormod ac annaturiol, a mae obsesiwn yn medru bod yn negatif iawn. Ond, pan da ni'n ychwanegu'r gair magnificent, mae ystyr y geiriau yn newid yn llwyr. Mae magnificent obsesiwn yn dod I olygu rhywbeth positif, nobl, anrhydeddus a chanmoladwy hyd yn oed. Mae magnificent obsesiwn yn rhywbeth sy'n rhoi ystyr a rwyddocad, cyfeiriad a chamhelliant I bobeth arall yn ein bywydau ni. Mae o'n rhywbeth sy'n hydo ein dychymyg a'n calonau, sy'n dangos ein pwrpas I ni, sy'n rhoi pob dim arall yn ein bywyd mewn trefn. Yr egwyddor drefniadol ar gyfer popeth arall yn ein bywydau ni. Mae'r magnificent obsesiwn yn gyrchnod ein bodolaeth, a da ni'n mynd syth ymlaen tuag ato heb droi'r chwith nag i'r dde. Mae geiriau Søren Kierkegaard yn gymorth I mi ddeall yn well beth mae'r geiriau yma'n golygu. Pan ddywedodd o, mae purdeb calon yn golygu ewyllhysio dim ond un peth. Neu mewn geiriau eraill ac yn edrych ar y mater o safbwynt gwahanol, dwi'n ffeindio geiriau Martin Luther King Jr. yn gynorthwyol iawn. No one really knows why they are alive until they know what they die for. Felly, da ni'n cyrraedd y cwestiwn sylfaenol sy'n ganolbwynt rhan gyntaf ein thema. Mae'r cwestiwn yma yn bwysig ac yn addas I mi, I ti I bob un ohono ni. A dyma'r cwestiwn. Be di dy magnificent obsesiwn di? Gaf ni adael y cwestiwn yma am ychydig ac yn troi at ail ran y neges heddiw, sef un esiampl. Mae'n esiampl o'r Testament Newydd sy'n fodel a chymorth I ni pan da ni'n meddwl am y cwestiwn cynt. Mae o un o'm hoff cymeriadau yn y Testament Newydd, hyd yn oed roedd o dipyn bach yn wahanol ac yn ddirgew. A dwi'n siarad am Ioan Fedyddiwr. Dyma beth ddywedodd Iesu amdano
yn yr Efengyl yn ôl Mathew, penod 11 ac adnod 11. Wir i chi, mae Ioan Fedyddiwr yn fwy na neb arall sydd wedi byw erioed. Mae Ioan Fedyddiwr yn eitha gwahanol wrth gymharu efo pobl arall yn y Testament Newydd. Mewn ffordd mae o'n ffitio'n well efo proffwydi ac arweinwyr eraill yn yr Hen Testament. Does dim digon o amser i mi siarad am bob rhan o'i fywyd y bore yma, ond yma rhai uchafbwyntiau. Yn gyntaf, da ni'n gweld roedd ei enedigaeth yn wirthiol. Roedd ei rhieni yn hen a doedd ddim yn bosib iddyn nhw gael plant. Ond dyma Gabriel yr angel yn dod ac yn dweud wrthyn nhw byddwch chi'n gael mab, sef Ioan. A da chi'n medru darllen mwy am hynny yn yr Efengyl yn ôl Lug, penod 1, ac adnodau 11 i 16, ac wedyn adnodau 57 i 63. Yn ail, mae Ioan Fedyddiwr yn byw bywyd syml ac yn gysygredig i Dduw. Yn yr Efengyl yn ôl Mathew, penod 3 ac adnod 4. Mae'n dweud, roedd dillad Ioan wedi gwneud o flew camel gyda belt lledr am ei ganol, a'i fwyd oedd locustiaid a mel gwyllt. Yn drydydd, mae Ioan Fedyddiwr yn pergethu ac yn bedyddio, ac mae ei bregaeth yn bregaeth eddiferwch. Dydy'r pwnc ma ddim yn boblogaidd efo ni heddiw, ac doedd ddim yn boblogaidd efo pawb ar y pryd, ond roedd o'n glir am ei neges. Ac yn ola, da ni'n gweld bod Ioan Fedyddiwr yn hollol onest ac yn ddewr. Fel da ni'n deud yn Tennessee, he tells it like it is. A sdim ots iddo fo efo pwy mae'n siarad. Mae'n ddewr iawn. Mae'n dweud yr un peth wrth y brenin a fod o'n dweud wrth unrhyw arall. Felly mae'n onest ac yn ddewr. Wel, mae'n lawr mwy i ddweud amdano, ond hoffwn i siarad am broblem a nes i ffeindio rhai blynyddoedd yn ôl wrth edrych ar fywyd Ioan. Mae'r broblem yma yn delio efo rhywbeth a ddywedodd Ioan Fedyddiwr, a nes ymlaen yn yr hanes efo rhywbeth a ddywedodd Iesu am Ioan Fedyddiwr. Yn gyntaf, dyma be mae Ioan Fedyddiwr yn dweud amdano ei hun yn yr Efengyl yn ôl Ioan, penod 1, ac adnodau 19 i 21. Dyma'r arweinwyr Iddewig yn Jerusalem yn anfon offeriaid a lefiaid at Ioan Fedyddiwr i ofyn iddo pwy oedd. Dywedodd Ioan yn blaen wrth nhw, dim fi ydy'r Meseia. Felly pwy wyt ti, medden nhw? A Elias, y proffwyd wyt ti? Nage, medda Ioan. A y proffwyd soniodd Moses amdano wyt ti? Atebodd eto, na. Ond nes ymlaen, wrth siarad efo'i ddisgyblion am Ioan Fedyddiwr, mae Iesu yn dweud y canlynol am Ioan yn yr Efengyl yn ôl Mathew, penod 11 ac adnod 14. Felly, os da chi'n fodlon derbyn y peth, Ioan, ydy'r Elias oedd i ddod. Wel, ar unwaith, da ni'n gweld y tensiwn yma. Ar ôl yw cyntaf, mae'n amhosib i'r ddau ohonyn nhw fod yn gywir. Dim ond 2 opsiwn yma. 1, mae Ioan Fedyddiwr yn dweud celwydd a mae Iesu yn gywir, neu 2, mae Ioan Fedyddiwr yn dweud y gwir a mae Iesu yn anghywir. Wel, da ni ddim yn gyfforddus iawn efo'r 2 opsiwn yma. Ond ar ôl i mi feddwl tipyn bach mwy am y dilemma yma, dwi'n meddwl bod na opsiwn arall, y trydydd opsiwn, ac mae'n ddigon syml. A dyma fo. Mae Iesu yn deud y gwir am Ioan Fedyddiwr, fod o'n Elias, ond naeth Ioan Fedyddiwr ddim sylweddoli. Felly roedd yn naturiol i Ioan Fedyddiwr ddweud fod o ddim yn Elias achos naeth o ddim sylweddoli pwy oedd o yng Nghynllun Duw. Mae esboniad yma, trydydd opsiwn yn delio efo'r tensiwn rhwng y 2 beth yma. Da ni'n darllen yn yr Efengyl yn ôl Ioan ac wedyn yn yr Efengyl yn ôl Mathew. Ond ar unwaith mae cwestiwn arall yn cael ei godi. Sut mae'n bosib i rywun fel Ioan Fedyddiwr
fod yn Elias heb sylweddoli. Mae o'n fedyddiwr yn ddyn arbennig. Mae o'n ysbrydol a sylwgar. Sut mae'n bosib iddo fo fethu sylweddoli rhywbeth mor bwysig? Yr ateb? Roedd gan Ioan Fedyddiwr gwelediad twnnel. Roedd Ioan Fedyddiwr yn medru gweld dim ond un peth a dim byd arall. Doedd Ioan Fedyddiwr ddim yn meddwl am ei rôl o, neu ei le o, yng nghanllyn Duw, neu ei deitl neu bethau mwy personol fel hunan sylweddoliad neu wellad a dyrchafiad personol. Roedd gynno fo ddim ond un peth ar ei feddwl. Un magnificent obsesiwn, sef y Messiah, yr arglwydd Iesu Grist. Doedd o ddim yn meddwl amdano ei hun o gwbl. Dim ond am Iesu. Roedd yr Efengyl yn ôl Ioan penod 3 ac anod 30 yna rwyddair a chyrchnod bywyd Ioan Fedyddiwr. A mae'n dweud, rhaid iddo fe, Iesu, ddod i'r amlwg, rhaid i mi fynd o'r golwg. Mae y siampl yn her i mi yn bersonol pan dwi'n gofyn y cwestiwn, beth di fy magnificent obsesiwn fi? A dyma'r peth pwysig i ni gofio. Dydy magnificent obsession Ioan Fedyddiwr ddim yn unigryw iddo fo, ond mae'n obsesiwn i bob un ohono ni. Mae'n opsiwn i bob un ohono ni. Da ni'n gweld yr un magnificent obsesiwn y mywydau'r disgyblion cyntaf a Christnogion dros y canrifoedd hyd heddiw. Roedden nhw mor ffyddlon ac ymroddedig i'r magnificent obsesiwn yma, sef Iesu Grist ei hun. Mi nes i rannu Matthew penod 11 ac anod 11 cynt, ond dim ond y rhan gyntaf yr adnod. Dyma'r adnod efo'r ail ran hefyd. Wir i chi mae Ioan Fedyddiwr yn fwy na neb arall sydd wedi byw erioed, ac eto mae'r person lleia pwysig yn hernas yr un nefol yn fwy nag o. Mae'n edrych bod Iesu yn talu terged i Ioan Fedyddiwr yn gyntaf, ond yn dilyn hwn efo tipyn o sarad. Ond dydy Iesu ddim yn dweud be mae'n deud yn ail ran yr adnod i roi Ioan Fedyddiwr i lawr. Yn hytrach mae Iesu yn dweud hwn wrth godi pawb arall, ni i fyny i lefel Ioan Fedyddiwr. Felly dwi'n dychwelyd i'r cwestiwn yma. Be di dy magnificent obsesiwn di? Dwi'n cloi efo 2 adnod i ni, un o'r Hen Testament ac un o'r Testament Newydd. Psalm 34, adnod 8. Profwch droswch eich hunain mor dda ydy'r arglwydd, mae'r rhai sy'n troi ato am loches wedi bendithio'n fawr. Ac wedyn, yr Efengyl yn ôl Ioan penod 14 ac adnod 6. Fi ydy'r ffordd, atebodd Iesu, yr un gwir a'r bywyd. Does neb yn gallu dod i berthynas gyda Duw, y Tad, ond trwy fi. Wel, diolch am wrando, a phob bendith i chi i gyd. Peidiwch cynhyrfu, medda Iesu wrth y disgyblion. Credwch yn yw a chredwch yno fi hefyd. Mae digon o le i fyw yn hy fy nhad. Byddwn ni wedi dweud wrthoch chi os oedd hi fel arall. Dwi'n mynd yno i baratoi lle ar eich cyfar chi. Wedyn, dwi'n mynd i ddod yn ôl a bydda i yn mynd â chi yno gyda mi. A chewch aros yno gyda mi. Ydych chi'n gwybod y ffordd i ble dwi'n mynd? Ond arglwydd, medda Thomas, di ni ddim yn gwybod lle rwy ti'n mynd. Felly, sut allwn ni wybod y ffordd yno? Fi ydy'r ffordd, atebodd Iesu. Yr un gwir a'r bywyd. Does neb yn gallu dod i berthynas gyda Duw y Tad, ond trwy fi. Os di chi wedi dod i fadnabod i, byddwch yn nabod fy nhad hefyd. Yn wir, di chi yn ei nabod o bellach ac wedi ei weld. Dafla mae
stepping